La hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Vaseketeri va xiyimbeleri Mr Post Mr Power siku liya Ndlovu va hoxetela swikotela na mabodhlela hi nkarhi lowu Mr Post a va karhi va nyanyula ntshungu. Tolo hi siku ra 26 Mhawuri kwala ka lembe ra 2023 a ku ri na ntirho eOrlando East lowu thyiwe leswaku ri Next in Soweto. Lowu a ku ri ntirho lawu simekiwe ximfumo ku ta tsundzuka ntwanano wa ka Maraji, naswona xiyimbeleri Mr Post Mr Power siku liya Ndlovu a va rhambiwile leswaku va va wun'wanyana wa swiyimbeleri lava nga ta va karhi va nyanyula ntshungu eka ntirho lowuwani. Se loko Mr Post va karhi va nyanyula ntshungu hi risimu leri nga thyiwa leswaku ri Xinyori, vaseketeri va hoxetele swikotela endzeni ka xidan'wana kumbe pool leyi a yi ri kusuhi na xiteji, ku ri ndlela ya ku kombisa leswaku ri ve le ku beni ka skheto hi mabodhlela na hi swikotela. Ene ha swi tiva leswaku ri skheto ku vuriwa Benny Mayengani the president. Leswi a va swi endla hi ku tsaka ku va va kombisa nyanyuko eka xiyimbeleri Mr Post. Ku ri ku hala tlhelo mabodhlela lama yana swikotela leswiyani a swi vonaka ingaku va hoxetela murhangaphandla kumbe Benny Mayengani the president, tanihiloko risimu ri vula leswaku ri a biwinyana na mina moya wa mina wu ta tsaka. Hi ta tsundzuka munhu wo fana na Mr Post, i munhu loyi a nga phaka swikotela swo nyawula malembe endzhaku. Ha tsundzuka loko Mr Post va fanekele va nghena va nyanyula ntshungu, vaseketeri va xiyimbeleri Benny Mayengani the president a va hoxetela Mr Post hi swikotela. Se eka timhangu leti nga tshama ti humelela malembe endzhaku laha Mr Post a va karhi va hoxeteliwa hi swikotela, swi tikomba Mr Post va ha swi veki embilwini, yo mhaka va kombisa leswaku ri va nga tsaka ngopfu loko na skheto na yena o biwanyana hi mabodhlela na swikotela. Nkandziyiso wa kona hi lowu. Okay, DJ. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.